Buenos días, compañeros y docentes. Les saluda la docente en formación Loraine Huete Barraza. En el día de hoy le vamos a dar desarrollo al plan de clase, el cual escogí el DBA número 8, que dice: identifica las relaciones sonoras en el lenguaje oral. A ver, niños, hoy les voy a hacer unas preguntas que yo sé que ustedes se las saben porque sus papitos les ayudan mucho. Quisiera preguntarles, ¿qué animales conocen ustedes? La gallina, el pato, el cochino. Franje, ¿tú qué animal conoces? Un elefante, ¿verdad? Entonces vemos que ustedes ya identifican muchos animales. Ahora, a ver, mis niños, vamos a dar inicio a la clase, pero necesito que se pongan de pie porque vamos a realizar una actividad. A ver, las niñas, pónganse de pie. Vamos a contestar a lo que la señora Lore va a decir. Buenos días, amiguitos, ¿cómo están? Muy bien. Este es un saludo de amistad. Muy bien. Haremos lo posible por hacernos más amigos. Buenos días, amiguitos, ¿cómo están? Muy bien. Entonces, hoy vamos a trabajar un tema muy importante que es la danza. Pero a través de esta actividad vamos a aprender muchos nombres de animales que quizás desconocemos. Así que vamos a hacer una actividad en la cual voy a poner una canción que yo sé que todos ustedes se saben. En este baile, el cocodrilo camina hacia adelante. Vamos, venga, pónganse acá. El pocito camina hacia un costado y yo en bicicleta voy para el otro lado. El cocodrilo Dante camina hacia adelante, el elefante Blas camina hacia atrás, el pingüino Lalo camina hacia el costado y yo en mi bicicleta voy para el otro lado. El cocodrilo Dante camina hacia adelante, el elefante Blas camina hacia atrás, el pingüino Lalo camina hacia el costado y yo en mi bicicleta voy para el otro lado. Y ahora lo vamos a hacer saltando bien. El cocodrilo Dante camina hacia adelante, el elefante Blas camina hacia atrás, el pingüino Lalo camina hacia el costado y yo en mi bicicleta voy para el otro lado. Los niños van a observar un video en el cual van a obtener un nuevo aprendizaje, el cual deben estar muy atentos, niñas, porque después las voy a evaluar a ver qué tan atentas estuvieron. Entonces vamos a ver el video. Adivina, adivina, adivina quién será. Tiene trompa, cuatro patas y un tamaño colosal. Adivina, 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 pues quién es el elefante es. Adivina, adivina, adivina quién será. Tiene pico, tiene alas, pero no puede volar. Adivina, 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 pues quién es el pingüino es. Adivina, adivina, adivina quién será. Cuerpo largo, grandes dientes y en el agua suele estar. Adivina, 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 pues quién es el cocodrilo es. Adivina, adivina, adivina quién será. Es muy ágil, tan negra y corre a gran velocidad. Adivina, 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 pues quién es la pantera es. Adivina, adivina, adivina quién será. La que tiene un cuello largo y muchas manchas, ¿quién será? Adivina, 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 pues quién es la jirafa es. Adivina, adivina, adivina quién será. Es chiquita, tiene plumas y le gusta hacer papá. Adivina, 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 pues quién es la patita es. Y ahora es el turno de pensar y de inventar una nueva
Entonces yo quiero que me digan qué animales adivinamos en la actividad. Elefante. El elefante, la jirafa, La gallina. no, la gallina no, el cocodrilo El cocodrilo. y la patita, ¿verdad, Frankie? Entonces yo quiero que me digan cuál es ese animal que tiene cuello largo y que tiene muchas manchas. ¿Cómo se llama? La jirafa. La jirafa. Y hay uno que es muy chiquitico y tiene alitas y le gusta hacer cuac cuac. ¿Cómo se llama? Pata. El pato, ¿verdad? Muy bien, niños, bravo. La canción con los animales. Ahora vamos a implementar una actividad donde vamos a aprender diferentes áreas. El nombre del animal con el dibujo que corresponde. Acá vamos a unir las flechas a cada cuadro dependiendo la cantidad de los animales. Y acá la niña va a unir los punticos hasta descubrir el animal que se encuentra ahí ilustrado. Este es preescolar, me toca estar bien. Ven, mi amor, vamos a Así. hacerlo, sí, mi amor, así. Vamos a hacer lo siguiente. Vamos a buscar, este es el número 2, ¿verdad? Y el número 2 tenemos que unirla con el cuadrito donde hayan dos gaticos. ¿Dónde hay dos gaticos? Aquí. Entonces vamos a hacer una línea que una ese número 2 hasta donde está el gatico. ¿Dónde más hay dos gaticos? Aquí hay dos gaticos, eso, muy bien. ¿Y dónde más hay dos gaticos? Aquí hay dos gaticos, muy bien, bravo.